Anak perawan. Pengen gua kayak kawan-kawan gua udah ngawinin, udah si Jamil noh, udah punya cucu 3. Enak diribetin sama cucu, pantasnya rame, nggak kayak gua. Rumah perasaan gua sepi banget, gua kayak kuburan kober. Hah. Anak perawan kan, yang namanya punya anak perawan udah hampir 20 tahun, kita kan pengen dia ada jodohnya biar kita enak gitu. Aduh, ya pernah sih. Hah, anak gua mau dikawinin sama anak orang sekampung, lah gogah. Hah, coba lu pikirin, kalau sampai anak gua dikawinin sama anak sekampung, jadi apa anak gua? Ribet urusannya. Dulu pernah ada yang datang, gue lihat udah deket juga itu bocah. Akhirnya gue tanya dah, Tong, lu nih gue lihat udah bikin deket aja sama anak gue. Sekarang mah begini dah, emang lu udah siap nikah? Kata dia mah siap. Nah kan gue tanya ya, emang lu udah kerja? Udah, Mbak, saya jaga malam. Jaga malam? Nah coba kalau jaga malam, gue pengen kan anak gue kawin ada yang jagain. Ya kalau dia jaga malam, ntar dia kerja jaga malam nih ya. Lah anak gue siapa yang jagain? Emang anak gue ketahuan kolokan ya. Nah, sekarang ke anak gue emang kolok banget, sampai lagi sama gue. Ya kadang-kadang kalau lakinya jaga malam, lo kan dia mau kencing, dia minta dianterin sama gue. Maklum kan kolokan. Ya lagian malam pakai dijagain. Siapa yang gaji? Dapat duit kagak, cikaan iya. Jaga malam. Dulu pernah datang anak menteng. Hah, anak menteng. Lah gogah. Masa iya anak gua mau kawinin anak menteng? Ntar anaknya jadi kecapi. Aduh. Terus yang lagi bulan mulu duluan. Emang anak gua mah emang rada cakep, banyak yang nemenin. Cuman emang jodohnya belum ketemu kali ya. Pernah datang anak kuningan. Lah anak kuningan kan lu tahu sendiri. Ya kuningan. Kalau nggak dipukul kagak bunyi. Aduh. Ya gua mau anak mana kek, yang penting dia seagama, seiman. Nah, sama yang paling penting dia lagi ya, dia pada demen. Kalau dia pada demen juga udah dah gua mah. Sama siapa kek kagak milih gua mah, kagak milih bulu, kagak pandang bulu, mau bulu ketek kek, mau bulu betis kek. Iya, gue sebenarnya mikirin anak gue ini karena emang juga gue udah pengen punya mantu, udah pengen punya cucu. Ya mudah-mudahan aja sebelum gue mati gue udah bisa ngeliat nimang cucu, ngeliat cucu bercanda main sama cucu kan enak tuh ya. Kalau gue pikir-pikir sih kemarin gue inget-inget lagi deket sama anaknya Ki Semprul tuh. Hah, ya mudah-mudahan jodoh dah Ki Semprul, biarin dah, yang penting dia pada demen. Ya seperti gue tadi gue kata, yang penting satu agama, ya kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panjang umur Ki Semprul. Apa kabar? Baik, baik. Kagak, lu pada panjang umur. Panjangnya berapa meter? Ya kalau pakai meteran mah umur lu kali ya udah. Ya nggak sampai kali sesenti juga. Soalnya udah aki-aki. Maksud dan kedatangan Anda datang ke sini punya maksud apa dan perlu apa? Punya. Bang, gaya banget omongan lu pakai Melayu tinggi kan? Biar gaya, biar gue dikata kayak anak sekolahan. Lah lihat apa? Hah, kalau gue pakai kacamata apa nggak kayak akademisi? Asli. Iya nggak? Ya bang. Gua demen lagu lu, Bang. Yang demen sama gua bukan lu doang, banyak. Aduh. Gimana Ki? Jadi begini, Bang. Iya. Ini kan sebetulnya udah lama gua disuruh kemari nih sama anak gua si Bentong. Sama anak lo? Ya. Iya. Nah, terus? Dia kan. Bentar lu. Gue nyeduh kopi dulu, nyeduh kopi. Lah jangan. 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 Jangan ya udah harus. Jangan lama-lama. Gue kira jangan digas kecil, Ki. Kurang baik gimana gue mau kawan lama. Baru buat nyampe, gue udah jedogin kopi. Itu kan. Iya. Yang kagak ada gantinya lu. Gue pengen lu jangan buru-buru mati. Tuh. Gue kata gue kalau lagi ngopi jangan diajak ngomong mulu, jadi salah. Aduh. Ini kalau temen yang begini nih, ya kalau belum mati, gue kagak bakalan kuburin. Iya, tadi gimana? Ke pokok persoalannya. Iya. Jangan bercanda mulu. Iya. Ini kan anak gua si Bentong nyuruh kemari. Maksud dan tujuan? Ya kan selama ini kan anak gua Bentong kan bener-bener nama anakku si Beno. Iya, gua tahu. Asalan dia jalan ke sono. Oh, jadi maksud lu kemarin mau ngelamar? Bentar dulu, Bang. Gua belum habis ngomong. Oh iya. Ngomong lah. Lu kayak anggota DPR, lu belum ngapa-ngapa udah voting aja. Iya. Mulu. Iya, enggak dah. Jadi begini. Kan tadi dah jalan sono, ngeroyok sini. Iya. Kan gua malu, Bang, sama bisik-bisik tetangga. Kayak lagu Elvi. Lah kalau lagu Elvi gua demen. Oh, lu demen? Iya. Enggak malu sama lagu Elvi? Enggak. Iya. Nah, maksudnya begini, Bang. Bagaimana ini anak kita berdua kita amprokin, kita benerin. Iya. Ya gue sih setuju aja. Emang kebetulan juga ya kalau emang dia udah pada demen mah. Cuman begini, emang anak lu punya duit? Hah? Anak gue mau udah kerja, Bang. Dia kata kecil-kecil. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Enggak nambah, Bang. Alhamdulillahirabbil alamin. Masih deh kayak dulu aja. Nah, sekarang nih Bang nih, serius Bang, serius. Ya. Anak gua ini kan sekarang ini kan lagi musim cupang nih. Iya. Ikan cupang. Iya. Ini sekarang dia lagi usaha cupang, Bang. Wah, namanya cupang. Sekarang udah nggak kayak dulu. Iya. Sekarang mahal-mahal banget. Cupang mahal. Mahal. Terus? Nah, kalau abang mau ambil aja, saya bawa aja mau. Gua lu suruh nyuruh cupang. Hah, lu? Nah, kalau ikan cupangnya udah banyak, ntar kan dijual tuh. Nah, dijual. Dijual laku. Nah, duitnya banyak, Bang. Oh. Nah, baru dah tuh. Oh, buat ngelamar anak gua? Ya belum. Duitnya gua mau beliin ayam. Oh, lu beliin ayam? Gua beliin ayam. Iya. Ya kan di merah ayam kan mungkin banyak tuh. Nah, kalau ayamnya udah banyak, udah bertelur, lu jual? Gua jual. Nah, duitnya banyak dah. Duitnya kumpul nah, baru dah tuh. Ngelamar anak gua? Ya, kayaknya sih belum cukup, Bang. Itu duit gua beliin kambing. Iya. Nah, lu tahu kan kambing? Iya. Enak banget. Iya. Ada sate kambing, iya. Ada sop kambing, belum yang hidup. Iya. Nah, itu kan kambing lu piara? Gua piara. Beranak. Gua beranak. Udah banyak. Gua jual. Duitnya kumpul. Duitnya kumpul deh tuh. Nah, baru deh tuh. Baru ngelamar anak gua. Gua beliin kebo. Aduh, sekarang begini dah. Apa? Sekarang begini.